Włosy aksamitne, przeźroczyste oczka, a jej buzia za dnia wiecznie uśmiechnięta. Pośród świata płynie, jakby na obłoczkach, pewna drobna Ania sweterkiem owinięta. Powiesz, miły widok, prawda? Lecz niestety udawany. Ania bowiem przed zaśnięciem pogrąża się w udręce. Nie ma już na sobie maski. Płacz serduszka nieprzerwany, a półksiężyc znów zza okna jej oświetla blade ręce. Łzy jej płyną po policzkach. Uśmiech dawno zniknął z twarzy. Duszyczka zatopiona w głębi smutku i ciemności. Mała Ania siedzi w kącie i o niczym już nie marzy. Chce po prostu usnąć w końcu bez jej obecności. Co noc w kącie siedzi przez nią osaczona, depresyjna przyjaciółka. Znów przybyła z baletnicą. Skóra ciągłą linią bólu naznaczona. Ten żyletki związek z Anią był ich smutną tajemnicą. Zatańczyła trzy kreseczki, wypuszczając stróżki krwi. Tafla bólu pulsująca krzykiem małej Ani. Wypełniła się cierpieniem, a żyletka znowu drwi. Złe z dziewczynki, która co noc duszę swoją rani. Popłynęła najpierw wolno stróżka samotności. Niewidzialne płatki róży w zabieganym tłumie. Brakuje jej wciąż ciepła i matczynej też miłości. Łukając, cicho szepcze. Nikt mnie nie rozumie. Dogoniła ją za chwilę ciepła fala lęku. Znów powoli wytwarzając udręczenia wodospady. Rubinowej cieczy coraz więcej już na ręku. Ania nie chce tego robić, lecz dziś znów nie dała rady. Wodospady wypełniło też dziecięce zawstydzenie. Nienawidzę siebie samej. Dosyć mam już wizyt jej. Jakże wielką siłę ma grupowe wyszydzenie, że potrafi popchnąć dziecko do krzywdzenia duszy swej.